antena cool buat Mavic Pro. Ini dari Cina. Coba lihat. Ini si antenanya masih dibungkus plastik. Antena ini katanya bebas intervensi, nggak tahu nanti hasilnya. Ini dia bentuknya. Ini ada obeng plus, ada kunci. Ini di plastik ada apa ya? Ini kabel antenanya yang buat di dalam remote. Oh, ini alat buat membuka remote-nya udah ada sekalian. Ini congkelan. Ini kunci L. Ini tutup, nggak tahu tutup apa, warna merah. Ini buku bantuan mungkin, buku gambar sinyal. Cuman itu aja. Besok kita coba pasang terus terbangin.